Mpingo mukuonawu umamanga anthu macheni, kuwatsekera mzitolokosi, kuwasiya ndi njala ndi kuwachitira nkhanza zosiyanasiyana, koma boma limaziwa izi nkusamachita kanthu. Unakula mara ngapi kwa siku? Mara moja tu siku. I was asking for water and nobody was. Nzotheka bwanji chalichi kukhala ndi mphamvu zotsekera anthu nkumawazuza chonchi? Munthu uyuyu ndi ndani? Ndi chani chinamuchitisa kuti azipanga zimenezi? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios Kalani Pompo, pomwe nkhani ikupitilira musaiwale kutsatsa malonda anu aja ndife a Dean Studios tidziwise anthu mukugulisazo. Dzina lake ndi John Pesa kuchokera ku Kenya. Anabadwa zabwinobwino muja mwana aliyense amabadwira nkumakula, koma atakwana zaka 9 John ati anamva kuyitana kwa Mulungu ndipo akuyenera kutumikira iye. Atakula analowa ndale ndipo anali odziwika bwino kuchokera mu nthawi ija yothamangisa azungu, ndipo iye ati Mayi Maria anaonekera kwa iye ndi kumuwuza kuti asaphe amwenye ndi azungu ambiri mu nthawiyo pofuna kuti akhale pa independence. Zonse zitatha anayambisa mpingo omwe ati amachiza anthu osiyanasiyana ndi mavuto osiyanasiyana, koma aliyense ali ndi vuto amayenera kufika kwa John ali mmacheni. Iye ati amawamanga macheni kamba kuti akamawapempherera asamapange mavuto ndipo azitha kukawasunga mmaselo ake mpaka atachira. Ulendo wina John kunafika mwana kutchalichi lake kuti amupempherere ku mavuto ali nawo, koma kamba kankhanza ankamuchitira mwanayo anamwalira, ndipo makolo a mwanayo anakasumira John ndipo khoti linalamula John kuti alipire ndalama pafupifupi 1.5 million kwacha, yomwe imalipiridwa mwangongole mpaka pano. My grandmother tried everywhere but there was no cure, but through Father. Mkuluyu amaoneka ali ndi maubale olimba ndi akuluakulu ambiri andale, chifukwa mu ofesi mwake mmakoma muli zithunzi zochuluka iye atayima ndi anthu andale osiyanasiyana. Ulendo wina apolisi anafika ku tchalichi limeneli atamva mphekesera zosiyanasiyana, anapeza anthu oposera 20 ali mmakeji atamangidwa macheni muja tichitira ziweto, akusimba njala mu dzina loti akuthandizidwa ndi munthu wa Mulungu. Kuseli kwa tchalichiku anapeza manda angapo omwe samadziwika eni ake, ndipo John anatengedwa kukayankha mlandu pa izi, koma anatuluka ndi kukhala mfulu, tchalichi nkumapitilira. Chodabwisa china ndi chakuti pomwe anthu ambiri anasiya kutsata mpingowu, koma still kuli ena akadali nganga ku mpingo umenewu, ndipo pakadali pano ena atsopanonso nkumalowa. Oonera nzanga, zipembezo zimakhulupiridwa kuti zikatipulumutsa, komanso dziwani kuti zipembezo zomwezi zithanso kutisocheretsa malingana ndi omwe akuyendesawo. Chofunikira kwambiri ndi kutsata malemba. Malemba akuti chani? Mulungu akuti nji kudzera m'malembamo, chifukwa kupanda kutsata bwino malemba anthu amathanso kusocheretsa anzawo ndi malemba omwewonso. Osayiwala kupanga share John Pesa. Nonse muli mulilongwe ndi madera ozungulira ndipo mukufuna mutagula katundu wa pamwamba wa John, monga ma suitcase, ma handbag, ma blanket, ma carpet, ma duvet, ma stove abwino ndi katundu wambiri ofunikira inu. Pali tu shop yomwe ikugulisa zinthu zonsezi mochipisisa kulilongwe, pafupi ndi Centenary Bank ya kumalangalanga pokwelera mabasi aku 25 ndi 49. Ayimbireni kuti akuuzeni soni zina zambiri zomwe iwo akugulisa, poti ine ndakamba chidule. Phone number 092 380 1681. Ayimbireni mumve zambiri kuchokera kwa eni akewo.